Ka lawm. Dothlennak i hriamtlai lamthluan kal hi cu a fawimi thil cu a um lo. A harmi lawngte khi sinain ram le miphun caah tiin Chin National Flag i tlaih i biakamnak kan tuahmi si tikah kan har lai timi hi cu thei cia si ko. Hi chungah ka halmi pawl lakah ka har ngai tawnmi cu kannih kan bupi nih aim and object kan ngei, policy kan thlak, strategy hi ti hin kan kal lai kan ti tikah kannih cu ram le miphun caah tiin mipi dothlennak kan tuah tikah nihin i kan aim and object ti bantuk kan strategy kan tactic hi ti bantuk pawl hi kan mipi duhlonak a si sual lai, kan mipi he kan i kalh sual lai timi ka ruat tikah hihi ka har ngai tawnnak si. Kan i palh sual lai timi hi mipi he kan luangṭi kho sual lai lo. A ṭha tuk kan ti lio ah mipi nih tuah hlah u a kan ti lai i kan mipi he kan i kalh sual ahcun dothlennak hi cu hma kal lai lo. Hihi ka har ngai tawnmi cu si. Ah, ka philh kho lomi ti ahcun ah mipi dothlennak kan si. Kan ram le kan mipi hi remdainak um seh kan ti i cucu zei dah si? Ahohmanh nih vawleicung mipi ahohmanh nih siseh kan mipi zong siseh mah le khua le ram ah remdainak te he khuasak cu kan duh. Kan politic a ṭha lo ruangah a si. Cu tikah thonghnih kum 12 ah Tingsing acozah nih remdainak political dialogue kan tuah lai tiin ram chungah kan lut. Hi lio i remdainak a duhmi kan mipi i an mithmai an i lawmnak mithli kha nihin tiangah ka philh kho lo bikmi cu si. Philh kho lomi hi a tam liangluang ko nain hi bak hi cun kan tamaing ahcun keimah pumpak in cun ka philh kho lomi si. Cu ka proud bikmi ti tikah mipi dothlennak pitu hlang i People Revolution kan ti i kum zeimawzat chung mipi he sizung le kan ti lai maw biaruahnak zong kan ngei ko nain tutan ah hi thalpau dothlennak nuai hlang i ah a vung chuakmi mipi thazaang pi hi hiti hen hin hlan lio in ra chuak selaw kan ti tawnmi nihin ah chuak. Hi he naihniam ti rian kan ṭuan ti a kan bawmhnak a kan thlacam piaknak kan theih tikah kan thazaang a let a let in a vung kai i hi chung ah hi dirhmun kan phan khomi mipi he kan doṭinak hi hi ka in CNF CNA ah hi tin ka rak i telnak hi keimah pumpak in cun ka proudnak ka uangthlannak ti lai maw? Cu a si. Ka lawm.